pwrpas y cwrs yma ydy dim byd mwy na jyst eich sgochi chi werthfawrogi Gwyfynod, yn enwedig Gwyfynod yr ardd felly. Ac mwyn i ni gael Gwyfynod heddiw, da ni wedi rhoi y trap allan, ond wrth gwrs mae yna sawl ffordd o ddal neu gweld Gwyfynod felly, ac yn aml iawn maen nhw jyst yn byw ar eich blodau chi ac yn harddu'ch gardd, fatha mae blodau yn harddu'ch gardd. Ond hefyd pwrpas arall ydy, pan da chi'n gweld Gwyfyn diddorol, felly wel, da chi, tynwch chi lun o felly, achos dwi isio eich annog chi i rannu unrhyw dystiolaeth sgynnoch chi o Gwyfynod yn eich gerddi efo unai lle natur, felly ymunwch efo cymuned lle natur Facebook, neu efo cofnod, sef mudiad sydd yn lleoliedig y Mangor, sydd yn arbenigo mewn cofnodi, casglu a rhannu cofnodion felly ac wrth roed nhw i cofnod, unai trwyddo ni yn lle natur, neu yn uniongyrchol, fedrwch chi gyfrannu i'r swmp o wybodaeth sydd yn crynhoi dros Brydain ac yn ryngwladol felly i helpu deall yr argyfwng bioemrywiaeth sydd yn digwydd yn anffodus yn yn byd ni felly. Felly mae yna dwy elfen felly, mwynhau Gwyfynod ond i cofnodi nhw hefyd ynde. Ac i helpu ar y busnes cofnodi mae yna bob math o lyfrau fedrwch chi brynu i helpu chi adnabod, ond mi nawn ni yn lle natur, yn cymuned lle natur, helpu chi adnabod nhw hefyd. Ond hefyd, wrth gwrs, erbyn hyn, mae gennym ni gyfres, ribidi res o enwau Cymraeg ar bob un Gwyfyn wedi cyhoeddi mewn cyfrol bach, Gwyfynod, Gloenod Byw a Gweision Neidar, wedi cyhoeddi gan Gymdeithas Edward Llwyd, ac mae heini ar gael felly, ond i chi wneud cais amdanyn nhw. A'r ffordd ora o archebu y llyfr yma a llyfrau eraill yn y gyfres ydy cysylltu efo lle natur ar llenatur@yahoo.co.uk. Wedyn, i'r busnes felly o edrych beth da ni wedi dal neithiwr yn y trap, a dwi'n meddwl bod o'n noson reit brysur yn y trap i ddweud y gwir, felly prysurach nag arfer. Ond be dwi wedi gwneud, achos dwi wedi bod yn casglu cofnodion Gwyfynod ers 1995, dyna pryd dechreuais i, dan ddylanwad Gwyfynwr sydd hefyd yn byw rhyw filltir i ffwrdd yn fan hyn, felly Dr Mike Howe, fo gychwynodd fi arnyn nhw, a fo yn deffrodd fi i'r rhyfeddodau cudd sydd yn y gerddi ac yn y cefn gwlad. A gwir i chi, sgynnon ni ddim syniad am y rhyfeddodau hyn felly, mi gewch chi syni go iawn os da chi isio buddsoddi mewn trap enghraifft, fyddwch chi ddim yn credu beth da chi wedi ddal felly. Mae'r rhyfeddodau allan yna drwy'r nos yn ddiarwybod llwyr i ni gan amlaf, yn amlygu hunan unwaith da chi'n i denu nhw i'r trap ynde. Wrach na i sôn am y trap, am gwahanol drapiau ac gwahanol ffordd o ddenu nhw nes ymlaen. Ond fel dwi'n deud, dwi wedi bod yn casglu cofnodion yn yr ardd ag mewn llefydd eraill pan dwi'n ar yngwyliau ac yn y blaen felly ers 1995. Ac be dwi wedi gwneud yn fan hyn ydy, dwi wedi dod at ei gilydd yr holl Gwyfynod dwi wedi dal erioed ers 1995 yn wythnos 32. A be di wythnos 32? Wel, yr wythnos hon. Mae bob wythnos o'r flwyddyn yn cyfri o cyntaf o Ionawr, wythnos 1, drwodd i ddiwedd Rhagfyr wythnos 52 ac da ni yn wythnos 32 rwan lle.
Ac yn yr ardd yma, yn Waun Fawr, dwi wedi cael tua hanner cant o rywogaethau just yn yr wythnos yma felly de. Ac dyma nhw fan hyn felly. Enw Saesneg, enw Lladin ac enw Cymraeg yn fan hyn felly. Ac gan bod fi'n hen ac yn cof yn dechrau mynd, weithiau dwi'n cofio'r enw Lladin, weithiau dwi'n cofio'r enw Saesneg a weithiau dwi'n cofio'r enw Cymraeg felly de. Wedyn dwi'n gobeithio fyddwch chi'n maddau mi os dwi'n mynd o un i'r llall felly, achos dwi wedi cael yn hyfforddi gan Dr Michael wrth gwrs efo'r enw Lladin fwyaf felly, ond wrth gwrs da ni gyd yn ymhyfrydu yn yr enwa Cymraeg hefyd. Wel, dyna ni wedi cael gwledd ar ôl trapio neithiwr efo'r trap yma. Trap digon ffwr a hi ddweud y gwir felly. Yr unig beth sydd yn dipyn bach yn arbenigol ydy'r bylb, ond mae'r bylb yma yn anghyfreithlon erbyn hyn felly. Mae hwn yn hen fylb. Yn dyddio nôl i gyfnod pan oedd o'n gyfreithlon wrth gwrs. Felly mae posib gwneud y trapia yma eich hun, ddim traffath o gwbl felly. Bydda i'n rhoi rhywbeth i amddiffyn y gola rhag y glaw felly. Ond os da chi eisiau prynu, dyna chi ddigon o bres, ac os da chi eisiau prynu y trap taclusau un felly, wel dyma be gewch chi felly. Trap Robinson ydy hwn felly. Ond mae yna un rhatach, gwanach na'r rhain felly. Yr Heath Trap. A cyn i chi ddeud rhywbeth am Heath Robinson, ia, mae yna Heath Trap a mae yna Robinson Trap. Ond does na ddim Heath Robinson Trap, ond i bai bod chi'n gwneud un o'ch hun felly. A wedyn, ond mae yna hefyd ffyrdd eraill o ddal Gwyfynod. Mae yna un o hein wrth gwrs ynddo, medrwch chi sgubyn o i fyny mewn rhwyd, a mae rhwyd yn rhywbeth handi iawn i gael pryn bynnag ynddo pan da chi'n trin be da chi di ddal noson cynt. Ond mae yna y peth arall diddorol iawn, sef yr pacad bach, a dyna cwbl ydi o, pacad bach sydd yn efo rhyw ffiol bach yn y canol, sydd yn gollwng pheromonau. A mae pheromonau yn yr pethau yma, y pethau bach, molecules bach yma, mae Gwyfynod benyw yn rhoi allan ar y gwynt i ddenu y gyrywod ynddo. Ac maen nhw'n arbennig i rhywogaethau arbennig. Yr Lunar Hornet Moth ydy targedu'r Lunar Hornet Moth mae hwn yn i'w wneud felly. Dwi erioed i dal un o hynna felly. Ond mae yna wahanol rei felly sydd yn denu gwahanol wyfynod, ond dim ond y rhai sydd yn hedfan liw dydd ynddo. Wrth gwrs mae bob dim da ni wedi dal bore yma yn hedfan liw nos. Ac wedyn mae yna ffyrdd eraill hefyd ynddo, fedrwch chi roi tamad bach o raff sydd yn a'i socio no mewn cwrw a banana distwnsio ag methylated spirits, ac mae hwnna yn tynnu grŵp arall o wyfynod sydd ddim yn dueddol o gael ei tynnu i'r trap ynddo. Wedyn, unwaith da chi'n dechrau mynd i fewn i'r byd yma, mae o'n llawn rhyfeddodau, fedrwch chi dreulio gweddill eich oes yn astudio yr holl gyfoeth o wyfynod sydd yn stelcian yn eich gardd chi, heb i chi wybod. Wel, dyma ni, y trap wedi bod yn rhedag neithiwr,
Ac yn llawn o Gwyfynod, gobeithio. Mi oedd hi'n reit brysur neithiwr, o'n i'n gweld cyn mynd i gwely felly ynde, dipyn o brysurdeb o gwmpas y gola. Tia, 11 o'r gloch neithiwr. Ond y peth cyntaf i wneud cyn gwagio'r trap ydy edrych o gwmpas i weld beth sydd yn setlo ar y prenia ac yn y falle o gwmpas. Ac achos dydy bob dim sydd yn dod i'r trap, dyn nhw ddim bob amser yn mynd i fewn i'r trap, maen nhw jyst yn ista o gwmpas felly ynde, wedi mae eisiau bod yn ymwybodol o hynny. Ac mae yna rhywbeth yn fan hyn felly, mae hwn yn rhywbeth hyfryd i ddweud y gwir. Chinese character ydy hi yn efo yn Saesneg, gwyfyn arian y drain ydy o'n Gymraeg, achos mae drain ydy bwyd y lindys. Ond mae holl natur o yn cuddliw, lle mae o'n smalio, mae baw aderyn ydi o felly. A mae yna lawer o wyfynod sydd yn dynwarad pethau cyffredin o gwmpas fatha pric bach neu baw aderyn fel dwi'n dweud ac yn y blaen felly. Wedyn mae hwnna beth del iawn felly. Ond ymlaen â ni wedyn i edrych yn y trap ei hun felly. Felly, dyma ni at y busnes. Nawn ni tynnu'r rhwyd i ffwrdd. Mae nhw gyd wedi setlo'n iawn. Mae yna un yn ngheg y trap yn fan hyn. Peth bach del iawn. Whoops, na fo, dyna be na nhw. Peidiwch byth a gweithio efo plant ag anifeiliaid. Ac be di hwn, ond yr yfwr gwlyth. Ac dwi ddim yn gwybod os di o'n wir neu beidio, ond y gred ydy bod hwn yn cymryd diferion bach o lyth sydd ar y bloda gyda'r wawr. Ac drink a moth yn Saesneg ynddo. Ac iar ydy hwn, felly mae rhaid dweud na'r rhan fwyaf o wyfynod sydd yn dod i'r trap. Ceiliogod ydyn nhw felly, rhai gwrw, ond iar ydy hwnna. A mae yna fo, dyna fo yn mynd. Ac dyma un arall yn fanna. Yfwr glith arall ynddo. Na fo. Wedyn, pan dwi'n gyda llaw, pan da chi'n dal nhw, os da chi'n dal nhw, peidiwch â rhyddhau nhw yn rwla tu allan i lle da chi wedi dal nhw. Mae o'n bwysig bod ni'n rhyddhau nhw yn yr un lle fel bod ni ddim yn drysu dosbarthiad y pethau yma felly. Wedyn, pan dwi'n dal nhw ac yn rhyddhau nhw, dwi'n jyst rhoi nhw allan o'r ffordd y twllwch yn fanna ac gadael iddyn nhw fynd wrth i pwysa yn ystod y dydd neu yn aml iawn erbyn nos bydden nhw'n swatio fanna yn y blwgaid fanna. Yna ryfeddodau eraill yn fan hyn felly. Mae yna rhywbeth digon cyffredin yn fan hyn. Yr is-adain felen fwyaf. Ac os da chi'n just yn gafal yn ei, os fedrai'n neud heb. Na fo. Yna hyn di denig i ffwr. O, na fo. Dwi'n ei os welsoch chi rwan, felly. Mae'r is-adain yn felyn. Ac yr enw Lladin ar y gwyfyn yna, na i drio gweld os yna, oes mae yna un arall yn fan hyn. Dyma fo. Welsoch chi o? Gaswch chi gip bach o'r is-adain yn felyn. Ac noctua pro niwba ydy hwnna yn Lladin. Ac oedd yr bobl oedd yn enwi yr Gwyfynod yma yn y lle cyntaf. Oedden nhw'n gwirioni efo'r genws noctua, yr rhai efo is-adain felen. Mae yna dipyn ohonyn nhw. Ac achos bod nhw
Da chi'n cofio pais ystalwm, oedd merched yn dangos i pais felly ynda, i brofocio, chi. Ac a'r syniad oedd bod yr is-adain yn just yn sbecian allan felly ynda, ac oeddech chi just yn gweld y pais felly ynda, chi. Ac a wedyn mae'r enwan o Pro Newba felly ynda, noson cyn y briodas ynda, chi. Rhyw enwa dipyn bach yn sexy wrach ynda, chi, ond mae hynny wedi cael ei ymgorffori. Yn yr enw yma ers 2 ganrif rwan. Mae nhw'n dechrau mynd, mae yna un arall yn fan hyn. Yr corn carw ydy hwnna, ac mae hwnna well i mi ddechrau roed nhw mewn potiau rwan. Wedyn mae'r gwefin corn carw yn reit diddorol achos weithiau mae o'n mynd yn bla a mae lindys o yn bita'r gweiriach i gyd ar llefydd fatha'r carneddau ac yn y blaen felly, ac yn darparu bwyd i'r gwylanod penwaig. Mae yna hen record o gwylanod penwaig yn dod yr holl ffordd yn seiriol i fwydo ar y lindys yma mewn blwyddyn o bla felly. Yn diddorol iawn o mae i gyd yn y tywyddiadur ar wefan llen natur. Be arall gynnon ni fan hyn? Rwan ta. Whoops. Mae un bach del iawn yn fan hyn. Y crwbach llygeidiog ydy hwn. Y pebble prominent. Mae'r prominent yn Saesneg i gyd yn crwbachod, dyna di'r gair amdanyn nhw, ac mae llawer iawn ohonyn nhw yn llygeidiog iawn, achos maen nhw angen amddiffyn eu hunan rhag y robin goch a'r aderyn to ac yn y blaen felly, a weithiau rhai borea pan dwi'n dod i lawr at y trap, dwi'n gweld yr adar to i gyd yn ciw ohonyn nhw yn barod i fita'r Gwyfynod, os dwi'n gadael iddyn nhw'n da, chi. A wedyn hwnna di'r crwbach llygeidiog. Wedyn un arall yn fan hyn, dwi wedi tynnu allan yn barod, yr rhisglyn bwaog, y dark arches yn Saesneg, a mae hwn yn gyffredin iawn am amser yma'r flwyddyn. Pan mae'n dod allan, dyna fo. Mae gynnon ni specimen yn barod i ddangos i chi wedyn na i adael i hwn fynd. Ond mae'r bwau i gyd ar hyd ymyl isa yr adenydd, neu blaen yr adenydd ynde. Rhisglyn achos mae o fatha tebyg i'r isgil, mae o'n guddliw da iddo fo wrth iddo fo lanio ar risgil coedan felly. Mae yna lawer iawn o risglod. Ac felly rhisglyn bwaog achos bod y bwau yn reit amlwg ar hyd ymyl allanol yr adenydd. Reit, geith hwnna fynd i lawr i'r dwnjwn. Reit. Wedyn mwy o is-adain felen fan hyn, 3 ohonyn nhw. A wedyn mae yna un bach da fan hyn o grŵp arall, a na i sôn am y grwpiau mewn munud, ynde? Pwtyn, wedi mynd. Pwtyn bysedd y cwn. Mae lindys o'n bita bysedd y cwn. Mae'r pytiaid yn anodd iawn, a dim ond rhai o'n nhw dwi'n gallu nabod o gwbl. Ond os da chi eisiau arbenigo yn y pytiaid, mae'r lyfr dim ond ar y pytiaid yn fan hyn felly. British and Irish Pug Moths felly ynde. Ond dwi ddim di arbenigo fy hun felly. Mae o'n cymryd lle ar y silffoedd. Sbiwch ar hwn rwan lle. Mae 'na 1, 2, 3,
4-5 is-adain felen fwyaf. Ac pan da chi'n sbio arnyn nhw, da chi'n gweld, dydyn nhw ddim I gyd yr un fath. Da ni wedi sôn am cuddliw efo Gwyfynod efo'r llygaid mawr ar ei hadenydd. Wel, mae yna rhyw strategaeth yn fan hyn I amddiffyn rhag yr Gwyfynod eraill. Ond mae yna rhyw strategaeth yn fan hyn I amddiffyn rhag cael ei cymryd gan adar. Maen nhw'n amrywio I patrwm. Mae'n edrach eitha tebyg, ond mae'r patrwm yn amrywio. Ac pwrpas y strategaeth yna ydy bod yr adar ddim yn arfer gweld yr un patrwm trwy'r amser ac yn gwybod be I chwilio amdan. Maen nhw'n gorfod ail-ddysgu trwy'r amser, felly ynddo bod yna tamad bach I fita yn fan hyn, felly, achos mae'r patrwm yn wahanol bob tro. Dim bob Gwyfyn sy'n gwneud hynny, felly, ond mae'r rhain. A dwi'n mynd I roed rhain o'r neilltu wan, lle ni cael sbio yn fwy manwl nes ymlaen. Reit, nesa rwan. Reit, mae yna un arall da ni ddim wedi cael. Y gwladwr cyffredin ydy hwn. Felly, mae hwn, dwi'n meddwl am y Gwyfynod amser yma'r flwyddyn, wythnos 32 ymlaen, felly. Fel Gwyfynod Ffarwel Haf. Da ni wedi cweith cyrraedd yr Hydref eto, ond da ni wedi colli'r Gwyfynod sy'n perthyn i'r Gwanwyn a'r Ha cynnar. Ac mae hyn yn bwysig bod ni'n sylweddoli bod y dewis o rywogaethau sydd yn eich gardd chi. Maen nhw'n dymhorol iawn. Dydy'r Gwyfynod da chi'n cael yn mis Mawrth, dim byd tebyg I Gwyfynod da chi'n cael yn mis Awst. Maen nhw'n newid yn sylfaenol o fus I fus. Ac wedyn dyna rhan o'i swyn nhw I ddweud y gwir, felly de. Ac da chi'n gallu cyfri pryd mae'r un cyntaf bob tro yn dŵad bob blwyddyn, felly de. Ac yn aml iawn, da chi'n gweld bod yr un cyntaf o'r genhedlaeth honno, felly de, yn dod yn aml iawn yn gynharach erbyn hyn nag oedd o estalwm ynde, oherwydd newid hinsawdd ynde. Fedrwch chi ddweud bod yr astudiaeth o y grŵp yma yn rhannol yn astudiaeth o newid hinsawdd felly ynde, yn anffodus. Wedyn, dyma ni'r gwladwr cyffredin, Misapamia secalis. Yna I roed hwnna i'r naill ochr. Ac dim ond yn mis Awst gewch chi hwnna felly, ac maen nhw'n gallu bod yn niferus iawn weithiau felly. A mae yna un arall yn fan hyn. O na, sori. Y corach rhosliw ydy hwnna. Corach ydy'r rhai bach wrth gwrs, corach yn bach felly ynde. Ond maen nhw'n anodd iawn I adnabod felly, achos mae yna rhyw 5 neu 6 ohonyn nhw felly ynde, ac mae patrwm nhw yn amrywio ac yn gorgyffwrdd I gilydd felly ynde. Wedyn weithiau da chi'n gorfod sbio ar ei genitalia felly ynde, I pethau neilltuol felly, I wynabod nhw, achos yn aml iawn, rhai Gwyfynod wrth gwrs, I genitalia nhw sydd yn nodweddiadol mwy na'i patrwm ynde. Dim llawer ohonyn nhw sydd fela felly, ond mae yna rei. Ac mae hwnna'n perthyn I grŵp sydd yn dipyn bach yn ddim yn dangos bedio yn hawdd iawn lle. Rwan ta, mae gennym ni un bach arall am fan hyn felly, sy'n perthyn I grŵp mawr arall
A'r brychan cyffredin ydy hwn. A mae'n hawdd i nabod o, achos mae yna rhyw linell bach gwyn yn rhedeg ar draws yr adenydd, ac yng nghanol y linell gwyn mae yna linell llai fydd, tywyll, ac dyma'r unig brychan, dyma'r unig un o'i fath sydd efo'r patrwm yna, felly wedyn mae'n hawdd i nabod. Mae'n bwysig sylweddoli am y gwahanol deuluoedd o wyfynod. Mae'r rhan fwyaf da ni wedi gweld hyd yma teulu y noctuidi ydyn nhw. Noctuids. Ac mae heini nhw pethau eitha butch, cry ydyn nhw. Ond mae yna grŵp arall, sef, a mae hwn yn un ohonyn nhw, sef y geometridi. Mae'r enw yn ddifyr, achos mae'r geometridi mae'r gair yn dod o geo, yn golygu y ddeiar, a metra, sef mesur. Mesurwyr y ddeiar ydy hwn. Un o fesurwyr y ddeiar. Wel, pam mesuriwr y ddeiar? Pam ar y ddeiar galw fo'n hynny? Wel, na i ddeitha chi. Mae'r Americaniaid yn galw nhw'n inchworms. Ac oherwydd bod eu lindys nhw yn trafeilio fel la, maen nhw'n mesur fesul modfadd fel la. Dim ond yr lindys, ond dyna pam maen nhw'n cael eu galw'n geometers, mesurwyr y ddeiar, a mae bob un efo'r un patrwm o lindys, achos mae'r coesa dim ond ar y ddau ben a ddim yn y canol, felly. Diddorol da, inchworms. Ysgwyd i fan hyn, dau corn carw yn fanna, felly nôl at y noctuids wrth gwrs, achos bod nhw'n dod allan yn y nos, ond mae'r rhan fwyaf yn dod allan yn y nos, felly dydy hwnna ddim llawer o help fel enw, felly ynde, ond just label ydy noctuid ynde, wrth gwrs. Reit, geith hynna fynd, mae yna bwau, rhisglyn bwaog eto felly, ac is-adain felen, ac corn carw arall ynde. Mae corn carw yn dechrau mynd bach yn blagus heddiw, ydw gwir. Reit, a'r nesa... Da ni dechrau ailadrodd rwan, felly, does am lot fawr amrywiaeth yn digwydd bod heddiw. Ond mae yna un yn fan hyn, sef yr enw bach difyr gen hwn. Mae yn un o'r gweinsgodau, smoky wainscot yn Saesneg. Gweinsgod o ladain dywyll yn Gymraeg ynde. Ac bod chi ddim yn gweld yr ôl adain, achos mae wedi cuddio dan y blaen adain, ond mae o'n dywyll sydd yn nodweddiadol ohono fo, felly ynde. Mae bob un, mae'r rhan fwyaf o'r Gwyfynod yma efo rhyw fath o hynodwedd, rhyw nodwedd sydd yn hynod i'r grŵp yna, felly ynde. Ddim bob tro, fel dwi wedi deud, ynde, mae'r rhai yn amrywio gormod. Reit, yr un pethau eto, felly ynde. Mae yna un newydd y fan hyn, felly. Y troedwas cyffredin ydy hwn. Rwan, dwi wedi cael, dwi wedi rhoi hwn mewn bot yn barod. Common footman. Ac mae o'n ofnadwy o hawdd i nabod hwn, felly. Mae o'n rhyw fath o llwyd ariannaidd gydag ymyl melyn iddo fo, felly. Ac o'ch chi be, dwi'm yn gwybod os da chi'n cytuno fo fi, ond mae hwn yn debyg iawn i hedyn melon. Da chi wedi gweld hedyn melon felly? Mae'r un siap ynde,
ond bod o'n dipyn bach yn lliw gwahanol felly. Felly'r hedyn melon, y troedwas cyffredin. A mae yna rhywbeth i fyr yn fan hyn. Na fo, a mae di mynd. Noctio interjecta oedd hwnna felly. Un arall o'r is-adain felen. O'r is-adain felen leiaf. Ond nath o heglu i ffwr. Eisiau i ryddid. A fo. Mae hwn ar wahân i'r is-adain felen fwyaf sy'n bob man yn bla i gyd. Ar corn carw. Mae'r is-adain arall bach, yr un lleia, lleia un, Noctua janthe. Ag mae hwn yn hawdd i nabod, achos mae gennym fo dalcan melyn fel felly, fatha cap pig melyn. Ac does na ddim byd yn ymhrofiad i yn debyg iddo fo felly ynde. Wedyn edrych allan am y cap pig amser yma'r flwyddyn ag Noctua janthe di hwnna felly. Yr is-adain felen leiaf neu rhywbeth felly. A dwi'n meddwl bod y rhan fwyaf o'r gweddill yn rhai da ni wedi cael yn barod. Na i jyst fynd trwyddyn nhw'n sydyn. Mae yna rhywbeth bach yn fanna. Na i ddim roed o mewn pot, mae o'n hynod o aniddorol i sbio yna fo. Ag i enw fo yn Saesneg ydy The Uncertain, yr amhenodol, ag mae o'n yn amhenodol hefyd ynde. Okay? Wedyn, a mae o'n debyg iawn i lot o'r ei eraill ynde. Is-adain felen arall eto, felly Noctua comes newydd ddenig yn anffodus, gobeithio gawn ni un arall. Da chi yn cael hefyd, ynde, fatha mae bob sgotwr yn dal, be maen nhw'n galw'n bycatch. Wel, da ni'n cael bycatch yn y trap hefyd, ynde, sef chwilod. Ac mae yna chwilan gladdu yn fanna felly, ynde. Wedyn, gymwch sylw o'r bycatch hefyd, ynde. A wedyn, beth gynnu ni fan hyn, felly? Mae gynnu ni rhywbeth yn Saesneg, dwi'n meddwl na dark brocade ydy hwn, felly. Un du o'r is-adain felen fwyaf. Mae'n ddrwg gen i, dyna di natur yn gwneud hyn, felly. Da chi'n mynd siŵr i ddechrau, felly. Ond oedd hwnna'n un du, a mae hwn yn fan hyn yn un gola felly de, ond yr un rhywogaeth ydyn nhw felly. Ag o'r holl wyfynod mae pobl yn gweld ac yn gyrru i lle natur wrach na'r is-adain felen fwyaf ydy'r un mwyaf cyffredin mae pobl yn dweud, be di hwn? Mwy o'r un peth eto. Un peth. Chwilan bach o fanna. Gwensgod is-adain dywyll ag gladwr cyffredin eto, 2, 3, yna fo. A dyna ni. Dyna'r cwbl myna. Dyna'n lawer i lawr yn y gwylod yn fanna felly, ond yr un peth ydyn ni wedi cael yn barod. Felly, noson reit da, dim yn amrywiol iawn, ond dim byd oedd ddim i'w ddisgwyl ar yr rhestr gwreiddiol felly yn fan hyn. Ond gobeithio bod ni wedi dysgu rhywfaint bach am y Gwyfynod. Iawn? Reit, dwi'n mynd i gyflwyno dipyn bach rwan am yr adnoddau sy'n ar gael. Adnoddau sy'n ar gael yn efo prosiect Llên Natur, prosiect Cymdeithas Edward Llwyd, di hwnnw wrth gwrs. Prif adnodd yr prosiect Llên Natur ydy'r cronfa o wybodaeth ynde. Ag fedrwch chi gyrchu Llên Natur
y wefan trwy www.llenatur.cymru, lle natur yn un gair. Ac ar y wefan honno, mi welwch chi'r bywiadur. A mae'r bywiadur yn rhoi i chi yr holl enwau'r Gwyfynod ac, wel, i ddweud y gwir, 17,000 a mwy o enwau adar, Gwyfynod, gweision neidar, planhigion, ymlysgiaid, pob dim. Hyd yn oed, pob rhywogaeth aderyn sydd yn y byd, chi, wedyn mae o'n adnodd sylweddol, ond mae holl Wyfynod a gloynod byw Prydain ar y bywiadur felly. Ac jyst i chi gael gweld beth sydd ar gael, dwi wedi chwilio, wneud chwiliad am gwalchwyfyn, gwalch hyphen gwyfyn, ac dyma chi'r bob un o'r gwalch Gwyfynod. Dwi wedi dewis gwalch Gwyfynod achos maen nhw'n digwydd bod yn bethau crand iawn, felly. Neis iawn maen nhw'n fawr ac yn drawiadol, felly. Da ni'n di dalu'n heddiw. Ond, a wedyn, da ni'n mynd yn syth i'r gwalchod wedyn, felly. Ond dyna nhw yn fanna, felly, dyna chi'r gwalch Gwyfyn y taclus, sydd yn troi fyny weithiau. Wedyn, mae hwnna ar gael yn ogystal, wrth gwrs, ar llyfryn i helpu chi enwi nhw yn Gymraeg, ac yn helpu chi adnabod nhw hefyd, ond wrth gwrs, yr llyfrau safonol, wedwch chi brynu sydd yn wir yn helpu chi i adnabod nhw, felly, a wedyn, dyna chi yr busnes adnabod, wedyn mae'r busnes cofnodi. Ac mi, fel ddudis i yn y dechrau, fedrwch chi gofnodi unrhyw beth da chi'n gweld o fywyd gwyllt, eich gardd neu eich ardal neu eich cynefin neu ar eich gwyliau neu beth bynnag. Gewch chi gofnodi nhw ar cymuned lle natur, sef grŵp Facebook. Ac mae o'n hawdd, os oes gennych chi gyfrif Facebook personol, mi fedrwch chi ymuno ac mi nawn i'ch derbyn chi yn syth, dwi'n siŵr. Ac yno fedrwch chi roed eich cyflwyno'ch tystiolaeth, llun bach, sy'n rhaid iddo fod yn lun da, llun sydd yn dangos yr rhywogaeth da chi wedi gweld, achos dydy lle natur na unrhyw system arall, dydy o ddim yn mynd i goelio'ch gair chi, cymryd eich gair chi, na nhw'n cymryd yng ngair i, mae rhaid cyflwyno tystiolaeth wrth gwrs. Ac y tystiolaeth gorau erbyn hyn, heb unrhyw amheuaeth, heb fynd i fanylion go iawn, ydy'r llun, ydy'r ffotograff. Ac wedyn pan da chi'n cofnodi ar cymuned lle natur, cyhoeddwch eich llun ac cofiwch deud lle a phryd. Mae hwnna'n bwysig iawn. Dydy o ddim yn record fel arall. Rhaid cofnodi lle a phryd. Ac mi nawn ni'n gora, da ni'n methu weithiau achos mae yna 2,000 a mwy o aelodau o cymuned lle natur erbyn hyn. Felly mae'n neud anodd i dal i fyny, ond mae yna llawer iawn o'r aelodau yno i helpu chi hefyd Mae yna bobl gwybodus iawn yn y grŵp erbyn hyn. Ac wedyn, pob blwyddyn, diwedd pob blwyddyn, bydden ni'n anfon eich cofnodion efo'ch tystiolaeth, y llun, i cofnod. Ac cofnod ydy'r corff, mae o wedi sefydlu y Mangor yn Parc Menai y Mangor.
Mae yna 45 o staff yno. Rhan fwyaf yn siarad Cymraeg. Mae cofnod yn ddwyieithog llwyr. Ac mae o yno i ni i wneud yn cyfraniad i fywyd gwyllt trwy yrru cofnodion. Mae cofnodi yn bwysig. Mae o'n rhywbeth cymdeithasol da i wneud felly, oherwydd y bygythiadau sydd yn wynebu bywyd gwyllt rwan felly. Felly wnawn ni anfon eich cofnodion ymlaen o llên natur, neu mi gewch chi anfon nhw yn uniongyrchol trwy i gwahanol pyrth nhw, i gwahanol ffenestri nhw felly.